alla 5 sekunnin ajateltiin viikastiin ja vain välillä. Ja starttaran. Tomas Levos ja Janno Nikunen. No niin, näin pitäisi no niin, ja paras sieltä löytyy poolteist ringi veel sõita. Lõmuse tahe jääb peale, aga pole veel üks viimane kurvel. Üks viimane kurvel. Oli alla 5 sekunnin elossa. Janno Nikunen. Ja Tomas.